Low, low. 17. Green flag hit the wall. Lamig dito ah. Rania, pass to Salazar. Salazar with the foul. Who's foul ref? Number 11. Shooting foul. First shot, no good. Ayos na pala. Left down low. Salazar with a second shot. No good again. Rebound by Meneses. Pass to Yi. Fire on. Pass to Dinalia. Gagi, nakaano nga. 15 to shoot. Fire on with a side step. No good. Rebound by Rania. Rania, pass to. Intercept by Mahmoud. Mahmoud with a layup. Van Mahmoud. Getro with the ball. Pass to Salazar. Hernandez from downtown. No good. Rebound by Ordonez. Hangos rep ah. Salazar. Salazar, pass to Ordonez. 15 to shoot. Jose. 5 seconds to shoot. Steal by Paraon. Paraon. Hernandez, number 83. It's your first personal foul. First team foul.
Manego. Official Ay, gago score, mo! 6-9. Wait! Ah, magsalita ka dyan. Technical na ako, technical. Ano ka kasunod? Yung large. Ano, wala na po na cash. Paano ako magpapapos? Burger dun ah. Paano ako mag-libre yun? Friends! Okay ba tumawag? Dalawa. Okay sa'yo. Tangan nga pa kami. Dalawa na babali. Kaya? At sa hindi ko kanina, tumatag-play ko yung kami mo dito. Pwede lang. Doon nga crossing, binabawi. Crossing naman yung dito. Yung ginawa ni... Hindi technical. Hindi, crossing, technical yun. Basta crossing, technical. Lagi ngayon, hindi lang na. Ayun. Regular call lang yun. Pero okay lang din. Ice cream naman. Ano po magpapapak na... Kasi ka na pumunta. Kesa naman ang may putok. May ka balik. Ay, taxi ka po. Trip na lang. Ikaw mo na ako. Tangan na, magkakomentate na ako. Kamamaya ka na. Bago, lalay. Ano to, ginaganon-ganon lang. Tapos mag-i-score ka lang. Policarpio, binigay kay Maniego. Binigay kay Gabo. Policarpio, binagsak kay Manyoska. Binigay kay Jose. Jose, steal by Lagunday. Lagunday, binigay kay Alfonso. Lagunday, no good. Binigay kay Maniego. Tututay. Alfonso. Layo. Ano ba? Maniego. Maniego. Binigay kay Manyoska. Manyoska! Ryan Manyoska! Sunday, Rato, Tutal, Kim, Ilmarque Luzuriaga, Binay Kim jump shot, no good! Rebound, kanya ulit! Ay, gago. It's a foul! It's a foul! Ako na dyan. Number. Si bibigay sa'yo, Haji, ka sulit. Yabang na ito, tumatabi pa talaga, oh. Si Red ba? Dali lang magbulo, pre. First personal foul. Kaya mo lang. Score sheet, bro. Wala akong dalang motor, Maniego. pre.
Binigay kay Policarpio. Gitna. Maniego. Manyoska. Ryan Manyoska. Official score 10-13. Official score, 10-13. Bago may lang. Anay lang pala, sorry. Jose, binato kay Maniego. Angel Maniego. Alfonso. Bigay na Gunday. Gunday, power move. Grupo. Tan, nawawala. Bigay kay Usuriaga. Alfonso. Alfonso, drop ball to Gunday. No good. Anyoska. Anyoska, open court. There's a foul. There's a foul. Foul by number 15. Alfonso. First personal foul. 13 foul. Manyoska, to Policarpio. Good ball. Maniego. Jose. Jose. Jetro Jose. Lamang ah. Official score, 9-17. Lamang ang white ala. Lamang ang green flag. Yun no. Yun ang mabait. Alfonso, Kilgraf. No good. Lan Alfonso, Ian Alfonso. Hindi mo wala na yan. Lan ata. Pagdala lang, no? Iba ang pangalan eh. Jim. Jim, nagmamadali. Jim, Lea. Round Jim. Racho. Bigay kay Manyoska. Manyoska, jump shot. Ryan Manyoska. Taslim. Parang nagwa-warm up lang si Ryan, pare ah. Alfonso. Jim, Alfonso. Drop ball. Natapek, Jim. No good. Rebound by Jose. Jose, Pilato. Tagaw. Ba't di natin nadadagdag yung score? Alfonso. Alfonso, crossover move. Kick a pass. Outside. Outside. Timeout. Yankees. Yankees. Ano yung player na kapinawanan? Sino? Maniego. Hindi, kupit pinawanan eh. Akala ko naman yung bagang Tangina mo. Kaya yung gusto ng mga taga-ist eh. Hayop. Akala ko totoo eh. Wala pa nilap yan, di ba? Oh, yan na yan. Narinig ko kayo ah. Langin sa Port City. Nananakit, bumabawi yung parang. Mas wala pa lang bagos siya eh. Pero hindi naman. Mas wala ako. Policarpio! Bigs! Policarpio! Power move. Power move. There's a foul. Blocking foul? Ano? Blocking foul. Number 8. Nakilang personal. First personal foul. Warning for penalty. Nakilang foul ba? Kahit dalawa. Yung huli yung sa'yo. Rakto. Hindi na tuloy nakasabay yung puto ng... Bigay kay Maniego. Maniego. Sigsagi move. Angel Maniego. Lamig ah. Alfonso. Alfonso, bigay kay Lugunday. Lugunday. Ikaw ka, Stan. Justin! Vamos! Outside. Ball ng Yankees. Alfonso. Kick out pass to Suriaga. No good. Wow! Okay, nakapek. Okay, bola ng green flags, mga idol. 40 seconds. Game clock, 35 seconds. Official game clock. Racho, binigay kay Policarpio. Policarpio, fakes.
Policarpio, nilabas. Manyoska, jump shot. Warm up siya. Ryan Manyoska. Parang nagwa-warm up lang si Idol. Idol. Nakakasya na nakakasya sa ganun-ganun ah. Alfonso. Bigay. Give, jump shot. Tukalpal. Tukalpal ka. Racho, Tumanyego. No good. Bago buti, di ko Pagmintis lang. Half a shot. End of the first quarter. Ang ating official score, 11-23. Lamang ang Green Flags. Nakangiti na si Red. Di ba dalawa? Yan na yan. Pinag-OT kami ni Brad. Aray ko, sinadya. Sinodyo. Sinodyo. Sinabukay ko. Sa tabasan nila ng vlogs. Friend Pamangkin nata ni vlogs. Pamangkin ba? Okay. Back to the ball game, mga idol. Second quarter na to. Sino ka yung sa inyo, ikaw? Wala ng Green Flags. Dito. Nag-jump ball tayo kanina. Wala ng green. Depensa pula sa kabila. Ba't sinong player of the game sa atin? Ilang points ka? Okay. Rania. Ang aking tropa. Rania. Tordones. Rania, natabigan. Nakuha ni Salazar. Salazar. Pinasa sa labas. Ibabaw lang. Sabi ko sa kanya kasi huwag niya pilit. Hindi na siya nakakapapakit. Susuriaga. So good. Ang taas mo. Grabe yun. Manyoska, nagkamadali. Sidestep move. Foul. Foul by number 6. Bango. First personal foul. First team foul. Ay, nako. Ay, ito. Si Paraon. Lagi magaling yun. Point guard. EJ Paraon ata. Galing yan. Di ba, EG? Anong apelido niyan nung binalya? Binalya. Ay, first name. May number na lang sige. Ayaw mo ng Giovanni. Paraon. Di ba yung Giovanni? Bawa niya sa pilido na. Giovanni! Back to Paraon. Ligay, ginagunday. Hindi ka ng bola. Nagunday. So good. Bakal. Inventa sa jack shot yan. Gop na gop daw. Pag dito rin, tinotoyo ka talaga matayan. Pag yan, sa kaliwa. Salazar, bigay. Kay Rania. Rania, binagsak. Hernandez, tumanyos ka sa gitna ng istilan. Susuriaga, nanalo ko. Okay, same ball. Same ball. Wala pa din yung champions. Jump stop. Natapik. Binato, Rania, all alone. Nice D para kay Kuya Best. Ay, Best. Nice D. Ang cute mo. Okay. Rania. Hernandez. Susubok. No good. Rebound by Ordonez. Cedric Ordonez. Tama ba ako yung magsasabi? Galing mo, Idol. Nagunday. Nagunday. Ito ni Jael, si Sean na. Nice din ulit. Panyoska, nanalo po. Bigay. Ordonez, layup. No good. Rebound by Salazar. Inangat. Tatapikan. Good ball. Nagunday. No good. Panyoska, nalanak po. Binagsak. To Salazar. No good. Rebound pa din. Wala. Pagod na ako. Ron. All alone. Cross on the road. Nabitawan ulit ang bola. Manyoska. Open court. Sidestep move. Rebound by Binalya. Ang bola. Hingay ni Ron. Ron. Susuriaga. Takes the three.
Lusuriaga 3. Salazar. Binigay. Hernandez susubok. It's not your day. Bagus. All alone. Football. Ay, yun lang. Double yun. Bagus. Tunday. Susubok. Bakal. Alata. Iba, ibenta mo sa Jang Hotel, may idol. In and out crossover. Side stepping move. Good call daw. Lunday. Drop pass to Suriaga. Number 13, Suriaga. Check mo nga sa Jason ang pangalan ng Suriaga. Ay, hindi, wala naman pangalan. Vance, halika nga. Anong pangalan ng tito ni ni Jimmy? Olan Alfonso. Alan Alfonso. Ano ka naman sa kanya? Si Maniego to, pag-review ng Olan. Kulay ka lang si Hindi, yung book. Franz, si Lusuriaga. Si Giovanni. Si Van. Si Binalia. Van pala, pre. Hindi ko alam. Jivan. Jivan? Hindi ba Jovan? Jivan. Ah, Jivan? Van Ordonez. Binalya. Si Boy yun eh. Okay. Nanakit. Back to the ball game. Hinakit lang. Napakagaling mo. Dad is home. Huwag na. Bigay siya pa yung coach. Wala na nasa Lonita. Salazar. Paraon, side semi move. No good. Rebound by Hernandez. Manyoska. Open court. Lilipad. Lilipad. Rebound by Binalia. Binigay, kinagunday. Angat. Wala ka din. Salazar. Ay, traveling. Traveling yan, my idol. Tang. Traveling. Pam. Bye. Bangu, isolation, crossover. Para mga baby, pag may isa nag-vibe lahat, nagpa-vibe. Gusto yan, gano'n ko ba? Pinalia, jump set move. Shoot up. Pinalia. Parang nakinitri pa. Kay Lawrence. Jovan talaga pangalan. Jivan. Okay. Parang kasi nagtitrip to Para mag-gagas. kasi nagtitrip tong katabi ko eh. Umay sa'yo eh. Tatawa, sasabi ng pangalan sa Kaya mga nga. tao. Putang ina. Tatanong na ba ako isang tao eh. Kaya nga, tapos bigla. Natatawa kasi ako. Manyoska, jump shot. Intis yan. Second time with the rebound, Binato, Lusuriaga. Bilang, sumama sa ring. Wala niya, susubok. Itira mo yan! Tropa ko yan! Wala eh. Taas na. Bye. Bangus to Paraon. Paraon to Lusuriaga to Binalia. Jump shot. Kipan. Binalia. Change 5 po. Change 5. Pasok ang papasok. Labas ang lalabas. Tabal Abraham. Ang haba nun eh. Matthew Abraham naman. May isa Justin Kersey Armandi Lamal. sa'yo ba dalawa? Hindi ba tatlo rin yun? Tanga si Rain yung tatlo. Enzo Ray Timothy Lamal. Dahil pangalan eh. Rugi yung elementary ah. Pag susunod ang buong pangalan. Lagi dati nga si Kuya, nung ID, yung apelido nasa likod eh. Hindi kasya sa akin. Justin Kersey lang, di ba? Justin Kersey Armandi. Armandi. Oh, nagagalit si Red. Oh, easy. Pagbaoy. Dito tayo. Dito, nakashoot, parachute.
Ayun. Red, ano ba? Isa. Galit ka agad. Eh, naipasok ba? Oo, naipasok mo. Sino ba dyan? Hindi, dapat ipapasok. Pasa Kel eh. Oo. Hindi pwedeng hindi. Tama ka doon, tama ka doon. Okay. Jose, ilabas. Rancho, Biggs. Rancho. Binigay sa corner. Itira mo yan. Ay, di wag. Policarpio, si Jose ang titira. No good. Okay. Bango. Nawila. Bango. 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 Takes the three. No good. Rebound by Policarpio. Big man. Big man. Big mouth. Loud mouth. Ranya, susubok. Ang lasing. Bango. Bango. Power move. Shot. Bango. Ang cute mo, best. Pahawak ng higaw sa ilong. Hawak ako higaw sa ilong. Rancho. Rancho, tapas, turan. Ganda na pasa. Kaso lasing yung tumira. Sino ba ito ni Rans? Bago, mamadali. Power move. Tapas, jump shot, team. Basket na yan. Round you. The favorite. Apat na lang po. Jump shot. Apat na lang ang kalamangan ng Green Flags. 24-28. Policarpio, napaliw. Policarpio, 3. Ganyan ka pala mabaliw. Bakaw. Nagre-reklamo pa, nagre-reklamo pa. Reklamo pa. Alfonso, takes the 3. Pero pa to. No good, may pabayose. Maniego, nagmamadali. Maniego, crossover move. Maniego, lilipad. Drop ball. Drop ball kay Rania. Binalik kay Jose. Open na. Racho, titira. No good. Rebound by Bangu. Bangu, power move. Nawala si Red ah. Yan, Bangu. Foul, basket yan, my idol. Foul by number 16. Second personal foul. First team foul. Bonus. Bonus free throw para kay Kuya mo, Bes. Ang galing ko hito mo sa ilong, Bes. Gamit bibig. Gamit bibig. Okay, sige. Maniego. Maniego, Policarpio, susubok ulit. Nabaliw. Baliw. Alfonso, Alfonso. Alfonso, magmamadali. Worse. Puto na siya. Alfonso! Dalawa na lang ang kalamangan. 31-29 with the game clock of 2 minutes and 35 seconds. Maniego. Maniego. Jose. Jose, susubok. Nilabas. Racho, Policarpio. Nabaliw. Baliw. Naligtas. Ranya. Ranya. Shot lang yun! Bango! Shot! Bango! Okay. Maniego. Maniego, Policarpio. Nabaliw. Bakaw. Bola ng Chowkies. Policarpio, Bakaw. Apat na sunod na tira. Apat na sunod na tira. Time out. Time out daw, Green Flags. Ang ating official score for today's game, all 31 in favor of 81. Sakto lang no. 6 tapos stop eh. Wala na daw. Time out yung Green Flags. Next quarter na kayo. Ang kabila, meron pang? Wala na din. May isa pa, may isa pa. Yes, pa. Okay. Okay. Gago. Si Lupi. Meron na nakanaka ko to eh. On the way pa. Good, sa baseline. Outside ni Delco, pare. Outside, nagtapi ka sa rebound. Idol. Walang naman doon. Okay. Back to the game. Sige. O sige. Bango. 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 Screen by Tan. Di ginamit. Nilabas kay Yin. Yin. Susubok. Binigay sa kalaban.
Racho, all alone! Wala. Gabo, Racho! Travel daw, eh kanila yun. Ano naman tinatawa mo ng travel yung kakampi mo doon? Galit ka ng problema eh. Pangod! Pangod! Sumaneses! Sumaneses! Swing! Sumaneses! Pablo move! Side step! Sumadepan! Matapit. Okay. Hindi mo pa ginawa idol, tapos break, nagalit pa rin si Jetro. Nagalit pare. Get mo ako gawin. Teten mo yan eh. Maniego, tapaligado, titila ulit, joke lang. Si Maniego ang titila. Nilabas, Racho, for three! Bakal. Iban pa Jose, jump shot. No good. Bakal din. Jump shot. Lamig ah, sarap ng makina sa PM1. Huwag mo magpakinig, Ay, libre ka. Bagong susubok! Binabay paligado. Ay, traveling. This is how by Meneses. Number 11, it's your Kaya na pala. third Sorry. personal foul, second team foul. Kuya Meneses, tatlo ka na po. Okay. Para si AJ. Go, first quarter, mas malakad. Palo ng palo. Maniego! Ayan na, nabaliw! Joke lang. Ayan na nga. Policarpio, ayan na nga! Baliw. Yim! Power move! Medyo malakas lang. Policarpio, open court, binagsak kay Racho, Vex, binagsak! Ay! 3 seconds yan. I told you! Other ball. Oras. Okay, ang ating game clock for the second quarter, 24 seconds na lang mga kaibigan. 24 seconds na lang. Ang ating score, 31-33. Labang ang Green Flags. Okay, game. 15 seconds game clock. 15 seconds to shoot. Speed ball. Shot Bagum. 10 seconds. Naharangan yung video. 8. 4. Kanya susubok. Dasing. Ayun na. Foul by number. Si Kuya Lalto eh. 76. 76, it's your first. Kaya may jumpers foul. ko. First personal foul. Natalong ba jumpers? Tacho. Tayo mo, wala na Bakal. jumper. Wala nang jumper. May idol. Tapos na. Ganda lang full sleeve niya. Second shot. Bakal. Jump shot. Okay, halftime tayo mga idol. Special guest natin ko si JM Reboton. Kakanta. Reboton! 3-point contest ka na palima. Halftime show. 3-point contest. Bakal. Gastos yung gusto mo eh. Ay, sama ko! Hoy, magdamit ka. Hoy, magdamit kayo. Hoy, magdamit kayo. Hindi na. Dito na lang ako. Patay. Patahe. Ay, suman. Maganda na naman ngayon. Yan na nga. Oo naman. Reboto. Malaman. Next year. Di ko pa alam eh. Nakapusin tayo oras. Walang galang na. Ay, sucks na yan. Dito! Mga 6 pass. Asan mo yan? Saan? Ha? Sorry. Palulang. Okay,
Okay, back to the ball game. Third quarter, wala nang pasa rin ha. Paalala sa inyo. Lagunday, susubok! Lagunday, oh, lamang na ang Chunky. Hernandez, susubok, babawi. Sa tumalakas, Ordonez, 13 second shot clock. 13 seconds to shoot. Manyoska, Tumanyego, binalik Hernandez. Drop pass, Tumanyosca, jump shot. So good! Foul, there's a foul. There's a foul by number 11, Ordonez. First personal foul, first team foul. Braon, pababa na bola. Braon, zigzag move. Tinang pass to Suryaga. So good. Rebound by Manyoska. Manyoska, open court. Manyoska, crossover move. Nasuntutan. Still yan, my idol. To Suryaga. To Braon. Offensive. Lumitaw ang siko. Lumitaw ang siko nila mga idol. Nice call ulit. Napakagaling mo. Okay. Foul by Paraon. It's yours. Ilan na yan, my idol? Steal by Lagunday. Shael Lagunday. Aray mo. Suarez, violation. Lamang na po ng lima ang kulay-pula, Chunky, 38-33. Paraon. Lagunday, susubok ulit. Rebound by Manyoska, nagmamadali. Okay, foul by number 2, Paraon. It's your second personal foul, third personal foul, second team foul. Tatlo ka na, may idol. Sino tatlo na? Si Paraon. Yeah. Bye. Manyoska, Tumanyego. Rapid in violation ulit. Nice call, rep. Hindi, dapat sabay yung bagsak kasi. Ano, Jay? Jim, dudukot. Rob Hume. Assisted by Paraon. Ang ganda. Back pass na. Manyoska. Zigzag move. Side step. Okay, outside. Substitution. Salazar in, Maniego out. Kuya mo Iman, paalala lang yung extension, baka matapakan. Paalala lang, ikaw naman no. Paraon, break, susubok. Bakal. Rebound by Jose, Manyoska, nagpapadali, inangat ang bola. Galing. Ryan Manyoska. Gana katawan. Okay. Lagunday, jump step, sinaga, drop pass, tatapikan. Nakuha, nagaw ni Brandes Pina. Oh, di Manyoska. Lintik ka. Good ball, Salazar umikot. Foul. Okay. Number 2, Paraon. Warning for disqualification. Graduate. Warning for aggression, disqualification. 13 foul pa lang, 13 foul. Yes po. Pero shooting foul naman. First shot wala. Okay. Walang pumasok. Ganun ginawa ko siya kanina, di na nagsisabay, ilang na lang, di ba? Wala. Okay, pinalya, side step boom, drop pass, tagaw.
Manyoska, nilipat ko. Kailangan ko to eh. Putang na mo, sinawisal. Hindi pa ako medyo magbawa dito, sorry. Manyoska, pinalik! Ryan Manyoska! Steal by Salazar, binigay Manyoska, jump shot! Ryan Manyoska! Parang nag-warm up. Kondisyon. Sinasnip! Okay, Nagundai, Jim. There's a foul. Number 10, Salazar. Ilan na yan? My idol Sky. First personal foul, second team foul. Pero shooting foul naman, nakataw. First shot para kay Kuya Morale. Umungol. Okay, second shot. Scope, nagkabaliktad. Hindi, tama. Hindi, 40 kanina. Okay na. Opo, okay na. Aging mo all 40 kanina. Okay. Salazar. Good ball. Chili Scarlett. Drop ball. Ang ganda. Kaso lasing yung tumira. Lasing. Di ba si Boy Boo? Bago. Kick out pass. Lagundai. So good. Di pa man Salazar. Binato. Hernandez fakes. Aaron Hernandez. Sino na kayo? Salazar. Assisted pa. Salazar. Lagundai. Drop ball. Higit na. Piaral. Pumikot. Tinira. Wala. Pero rebound niya. Inakat ulit. Wala ulit. Rebound by Rania. Binigay. All alone. Jump shot. Drop ball. Boybo Rania. Drop ball pass. Yes. Natawa nga ako. Sino kansin? Natawa ako? Oo naman ako. Kaya nga. Bango. Crossover move. Sinundutan sa likod. Jump shot. Short. Jose, pinatulit. Manyoska, lilipad. Ryan Manyoska. Tama. Hindi, nire-reklamo kay Paul Kut Bandame. Ito lang yung reklamo. Okay. Ang Chunkies para sa third quarter. Wala na kayo timeout. Next quarter na ulit. Okay? Is that clear? Drop ball. Onside. Out. Kanina po yun. Wala, rules natin yun. Fourth, dalawa. Iba dito. Sa ibang part na, bawal yung same court ni JM. Pinilit. Manyoska! Good ball. Hernandez susubok. Ayan na ba yun? Hindi pa din eh. Rania, jump shot. Boybo Rania! Hindi yung mga pizza sila. Alfonso. Bababa ng bola. Alfonso. Nagundai. Ito na. Natapikan. Grabe si Manyoska, pare. Wow! Boy mo! Bro, ka naman, nakaranga mo. Wow! Ang galing kasi pare. Hype lang ako. Pinarangan yung highlights. Hype lang ako. Ulit. Bango! Iliparan! Bakal! Binato! Single. Nakapit yung Nagundai. Substitution. Meneses in. Dinalia out. 4 minutes.
sa ating third quarter. Inangat kay Jetro. Kakasunod, kapital. Jim, nagbamadali. Jim, drop pass. Tubango, jump shot. Sean Bango. Sonyoska, binigay kay Salazar. Salazar nangingi ng screen. Salazar, Jose, susubok, black ball, Rania. Boybo Rania, assisted by Kuya Jose. Alfonso, Bango, king of pass, Yim, open shot. Rebound by Jose. Jose pinatong. Rania susubok, shake. Hernandez, stay up. Aaron Hernandez. Assisted by Boybu. Five. Yo. Five. Bangon sila ganday. Pinipilit. Foul. There's a foul. Foul by number 83. Hernandez. Third personal foul. Third team foul. First shot para kay Kuya mo Shaquille. Okay, bakal. First shot, bakal. Umiti ka sa camera, pare. Ay, hello po, yung sa desk po. Umiti ka sa live. Bakal ulit, oh. Sige na, sabi ko dyan. Shael, bakal. Dalawa. Yes. Salazar. Sonyoska sa gitna. Sonyoska. Salazar. Itiro mo. No good. Rebound by Naguntay. Open court. Fast break. Pinasa kay Bango. Jab step. Pumangga. Traveling. Foul sa baba. Hernandez. Apat ka na. Warning for penalty. Fourth personal foul. Warning for disqualification. Warning for graduation. Basta apat ka na. Okay. Warning for penalty na din. Nagunday. Bakal. Sonyoska. Ay, masyado may Texas. Ako medyo yung mga ganun pa sa nangyayari ngayon, mga Texas yan eh. Wow, galit. React daw sa pasa, sabi ni Coach Brett. Nagunday. Bango. Inalay kay Nagunday. Drop ball to Meneses. Kick out pass. Bango. Jab step. Umikot. Wow. Sean Bango. Parang washing machine. Washing machine. Twin spin. Rania, ito na ba yun? Lasing pa din. Tanga na mo, munti ka na. Pagkulang by Meneses. Pinagsakitan. Shael. Pinagsak. Alfonso, jab step, kick out pass. Bangog, susubok. Bakal. Racho. Black ball ulit. Maniego, open. Short. Rebound by 13. Stepping on the line. Substitution. Policarpio in. Rania out. Bola ng Changi. Nagunday. Reserve foul. Foul by number 16. Penalty. Racho, it's your third personal foul. Penalty. First, free throw, basket na. Hello? Masakit rate lang. Yan ba? Sakit niya? Binigay sa iba muna. Second shot. Basket ulit. Okay. Ang ating score. 48-53. Lamang ang green flags. 1 minute 40 seconds. Exactly. Gacho. Binagsak. Kaso wala. Nagunday. Nababatagay. Napakikan. Mabilis yung kanya. Binigay kay Ordonez. Binigay kay Policarpio. Wait lang daw. Ordonez. Susubok. Balik ba ang Racho? Susi na point guard. Maniego, Policarpio. Ito
penalty. Warning for disqualification. Warning for graduation. Penalty. Yeah, on the free throw, basket. Dalawa na lang po ang kalamangan ng green flags. Dalawa na lang. Panyego, Kamunikapyo, susubok! Basket na. Wala! Wala ka Panyego, lilipad! Daniel Maniego! Foul by number 8, Tal. Number 8, Tal. It's your second personal foul. Warning for the penalty. On the free throw, para kay Kirmo, Daniel Maniego. Balik sa apat ang kalamangan. On the free throw, bakal. Bangon, baseline. Ay, tumama sa tuhod. Other ball. Other ball po. 55-51. Lamang na lang ng apat. Lamang ulit pala ng apat ang Green Flags. Sa gitna, Panyoska, pipilit. Ilabas. Policarpio, jump shot. Red Policarpio. Ang captain ball na maoy. Okay, 20 seconds na lang po sa ating third quarter. 15 seconds shot clock. 15 seconds to shoot. 12. 10. Sabutay. Lilipad. Bakal. Panyoska. Nananapong. Basket po yun. Hindi lang napindot yung shot clock. Pero may oras pa ulit. Ibang. Isi ka lang kasi rin. Basket. Fast traveling. Tinakbo eh. Tinakbo gago. Traveling. Hindi lang napindot yung shot clock. Huwag kayo magalit. Kakamali din ang tao. Okay, basket yun. Okay, nagkasundo na. Basket yun, meron pa tayong oras, 3 seconds. Bola na lang. Wala. Bola na pula. Third quarter pa lang yan, ha. Yun lang, ma-open. May oras pa. 2 seconds. 2 seconds. Matumo pa rin eh. Di ka tuloy. Sa sobrang galing na rin, nandito tulak. Tama, baka sisino, ha. Kitang-kita ko. Nasandalan ni Matt. Aliw. Okay, end of the third quarter na po. Lamang ang Green Flags. Okay. Wala na. Kwarta na lang. Mainit na masyado eh. Pasok na. Game na agad. Traveling. Kinaunted yung traveling. Bola ng green. Green ball. Start agad tayo. Yun na. 5:40 na. Iba po sa YouTube ko. Sikat ka mamaya. May idol. Okay. Team Chowkies. Pasok na. Ay, nag-aaway oh. Nagpasok na. Ayan na. Okay na. Binigay na. Sige. Panyego.
Maniego, Fernandez, susubok ulit. Kunin nyo para easy lang. Bago. Lagunday, traveling violation. Kuya. Kuya. Oras. 2 minutes lang hindi. 2 minutes na ating stop time. Alam niyo naman yan. Policarpio. Policarpio, Tomanya, Tomanyego, Manyego, binalik, Policarpio, ito na yun! Ah! Laharangan ni Game. Okay. Gim, susubok. Airball. Kanya, nalala po, inaabol ni Gim, binigay, Policarpio. Takes, step back. Ibang Hernandez, Hernandez. Si Bag. Aaron Hernandez. Ang gandang rebound nun, may idol. May idol. Okay, again. Bagog, Lagunday. Sumobok sa 13 ang kalamangan ng Green Flag. Susubok, Lagunday. Bakal. Rebound by Policarpio. Policarpio. Maniego. Maniego, binalik Policarpio. Susubok ulit. Policarpio. Kaya dalawang tres na nila naharangan mo. Yung take ka. Hindi na nagkaroon ng light seal eh. Ng mais eh. Jim, susubok. Bakal. Rebound na Hernandez. Green flag sa lana ko. Hernandez, hit ulit. It's a foul. Ranya, hindi na malasing. Hindi na! Ranya! Time out, Junkies. Okay, hindi na lasing si Ranya. Si Red, hindi maoy. Okay na. Okay na. Okay na to. Okay, both team. Ang Junkies may isang timeout. Ang Green Flags, dalawa. Left by left. Rep Danilo. Danilo Pangaliba. Ano palang puta. Napitod to. Ikaw yung may hawak na mic, gago. Si Matt yun, ha? Okay. Back to the ball game. Pag yun, nakikambak pa, ewan ko na lang. Bago, Tumineses. Ford. Ranya, nananap po. Ranya, binato. Policarpio. Basta may tira. Joke lang daw. Oras lang. Wow! Pangin na mo. Bakaw. Ewan ko na lang kung nakasat pa yun. Oo, natin siya. Masaya ka na. Darunday. Natapitan. Same ball, same ball, same ball. Same ball. Same ball po, same ball. Darunday, pinasa kay Bess. Bess. Si Bess. Bess, zigzag move. Swing of break. Sean Magu. Diego. Diego. Binagsak, Hernandez. Jump shot. Short. Yung wire. Okay, sige. Stop. 15 minutes pa naman. Ulit mo na. Balang. Give up. Jose, fake. Lahat. Rebound ulit. Jetro Jose. Hindi, ako tatawagan ko na lang. Tawagan.
Joke lang. 10 seconds to shoot. Jose na libre. Jet from Jose. 56-74. Namangan ng 18. Nagunday. Power move. Putang ina. Policarpio. Out. Yun talaga. Sa'yo talaga yun, pare. Okay. Si Jimmy, natatrash ako. Jimmy. Huwag ganun. Nagunday. Tumangog. Bangog. Jump shot. Short. Bakal. Wala, bitaw. Libre, Manyoska. Lilipad. Ryan Manyoska. Manyawas na player of the game. 20 ang kalamangan ng Green Flags. Matambakan bigla. Ano masasabi mo, partner? Okay siya. Dusuriaga. Bakal. Rebound by Policarpio. Policarpio. Susubok. Bakal. Pinakol. Layup. Great Policarpio. Assisted by Manyoska. Time out, time out. Wala na time out. Kuya Sky. Both teams, wala na. Wala na. Meron totoo. Lubot teams wala na. Wala na, huwag na. Wala nang time out. Ang Tapis, ang Forest Green na eh. Flags. Dalawa. Water to the system. Alas 6, tapos yan, bossing. Last na yan. Naka-stop sale. Ambakan na rin. Nakano naman ko yan. Naka-running time naman na. Okay. Back to the ball game. Sige na. 4 minutes, 40 seconds in the very final round. And quarter. Jim. No good. Boybu. Boybu. Binagsak. Binagsak. Manyoska. Drop ball. Saka yung layup niya. Paron. Paron. Foul. There's a foul. There's a foul. Tayo sa baba. Number 20. Policarpio. Ilan na yun? Si Maui. First personal foul. Wow. Sumalpal. Jose, pinato. Kay Manyoska. Manyoska, lilipad. Putang ina, baliktad Double top top board. yun ah. Baliktad. Double top yun, idol. Baliktad na top board yun ah. Oh, yun ah. Binalya. Di ba? Ayun kanila eh. Ayun nakakashoot sa kanila eh. Ayun lang pinasa. Manyoska, changing face. Outside. Baliw. Wala yung Changis. Time out daw, time out. Time out! Green flag. Back to the ball game. Back to the one game na ito. Okay, sakto lang yan. Sakto lang yan. Sakto yan. Okay. Kasi magligpit tayo eh. Magligpit na daw. Ang ating official score, 59-80. Lamang ng 21 ang Green Flags. Ilan lamang niya? Walo lang ata. Bumalik to dong ano? Ron. Tumuto ka kasi height eh. Bangog. Fake, spin move, jump shot. Bakal, rebound. Jose. Jet from Jose. Salazar. Sinigay, Gerdonez, titira. Short. Rebound by Bangog. Bangog, sa Lagunday, napakalayong press. Bakal. Rebound by Salazar. Foul by number 12. 12, Lagundi. First personal foul. Ayos na. Manyoska, itira ko na, nayakapin. Manyoska, side step mo. Grabe yun, hindi na pumasok. Ano lupit mo pa din, may idol. Paraon, ang taas ng pasa, pero naabot, Lagunday. Itinutok, Shael Lagunday. Kaya pa yan. Foul by number 11, Ordonez. Second personal foul, second team foul. Bonus free throw para kay kuya mo, Shael.
Ating score, 61-80. Lamang ang 80. Shael, bonus free throw. Pasok. Jose. Nagpaman ng bola. Wow, point guard. Ricardo. Salazar. Jose. Nasundutan. Natapikan. Naistilan. Paraon. Nawala ang bola. Nawala ang bola. 2 minutes. Last 2 minutes. Salazar, teardrop. Andre Salazar. Balik sa 20 ang halaman na Green Shots. Mahmoud, drop pass to the Suryaga. Wala. Ordonez, sino rebound? Manyoska, behind the back pass. Nice steal. Lagundai, susubok ulit. Bakal pa rin. Binigay, Salazar. Policardo, tiro mo. Policardo. Bakal. Brown. Fakes, jump shot. Short. Rebound by. Policardo, binigay. Wow. Ay, gano'n. Kasi, Kita-kita sa camera. 50 seconds na lang po. 50 seconds. Salazar. Salazar sa kalaban. Binigay kay Bangog. Sean Bangog. Okay. 35 seconds na lang po. Lamang ng 18 ang Green Flags. Salazar. Jump shot. No good. Rebound by Pinolia. Cross-up remove, layup. No good. Rebound by Policardo. 18 seconds. Titira pa yan. Wow. Nice din ang patuloy. Ano ka ngayon? Paraon, jump shot, 3 points. Wala. Okay, 5 seconds. 4 seconds na lang po. 4 seconds. Tapos daw. Okay na. Okay. And